Laso amei chariponbom meiphu kehai. Pini labangso amei along kachophapon, ilitum kachinghon-ai Langpher constituency a-MAC Sir Ramsing Tokbi akehai, alangli chief guest saman pen pensi kevang. Pini labangso amei along chetong rapet Karbi akhei aphan dodepin sangsepin pen kachesong mo vangbom pen pini an Karbi aphan si monsam kachetok, lamdon kachetok along laso kedodun do asong pen kevang akehai Longki Bey akehai. Pini labangso amei along chetong rapet tokbang mate hirbang Hoyasing Hanse sir akehai pen danglo dais along nelitum dorapet kedo-an akethe keding lapente kedamtang Rangsina, Rukasen College along President Secretary kechotang abangphu bangphi pen danglok pini labangso amei along ahin ahin pen nangkachetongdun students atum labangso amei ardi nangkepidun, la akimi osomar atum laso kedeng kor amei along ardi nangkepidun atum aphan pen danglok pini laso amei along ansose ilitum pirthe along pachetak nang pu laso media person atum kadokave kedo-an lapen pini dak chetong rapet akaprek a-college pen sitame kevang students atum sitame do, kadokave atum aphansi neli kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan arni keme pu hoksi nanglitum aphan neli ahin pen sitame laso amei along pen nanglitum aphan dengponlo lapen Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame kaike jutjepin labangso kachesong akardom pensi neli lamthe chengpon-iklo, kardom. Lo charli ariso ejang atum aphan kangthur nangji asai, lahelo neli sai. Neli sai helo Karbi Lo Charli asirso ejang aphan kangthur nangji asai. Lasi Karbi akhei aman helo neli man, neli man helo Karbi aman pu neli mathasi piso amei along. Pini ilitum langdam sena, mohet pen jom sitame abhag speaker atum pulo, ladak abangke pinangan ke-ongdung ariso ejang atum, ba itum a-students atum abang discipline mate ka-maintain lapuson atum theklongledet. Lasi neli sitame choningri kangtung lahelo, non ilitum along banghini kethom speaker si dolo, halatum aphan sitame kadokave tame ingsamjin pen arjudunji pusi neli choningri padikrimlo. Si lang, tangte langsina. Pini labangso amei along neli ethe theni la kevangji ariso ejang atum aphan neli ahin pen kopima kamatha, neli ahin pen alanglitum aphan kopima abidi pikang longji mane pu neli kamatha alam ethe theni ches lalitum pen che-share kangsi neli sitame lam pejutpon-ikpo. To langsina, pini pirthe adang along, pirthe adang along ke accident pen kithi ke-ongnei adet ke India helo. India along pini ilitum langdamlo pulo tangte ningkan isi chu September achiklo an, halaso report ateng pulote ningkan isi along lakh ingkoi ra, lakh isi ra suri ingkoi, lakh isi ra suri ingkoi amonit arnivang ta India along thi. Ningkanvang ta thi. Lapen arnivang kithi abangke bang 350 abat chot. Pi apotsi India along tangte laso accident pen monit atum thi beren. Neli jasemet pet la non kevangji ariso ejang so charli atum aphansi arju kangtung lapen than kangtung. Pi apotsi thi berenlo? Thi beren alamthe ke sonni ve. Eson abangke kangri kangkrang pen motor keve. Eson abangke careless, kachelangle. La sonni pensi pini abangke India along abangke world along ke highest accident pen kithilo. World a-record jongsi langdamlo pulote lahai lahai helo. Lake si thinang beren. Lapuson thoksi Karbi Anglong along ta education amotor chingthu beren. Education amotor chingkoi beren. Education amotor chingkoi beren kopilo neli kipu jam abangke. Ilitum osomar atum aningkanvang ke fail ong beren helo, la education amotor chingkoi beren itum. Aningkanvang ta itum langdamlo pulo tangte matric a-result le punoi, higher secondary a-result le punoi. Haladak abangke Karbi ariso ejang atum pass percentage abangke kompikpik. Kedamtang 2020 aningkan abangke matric a-result ke itum 53 point something vet. Ke-ongdung atum abang 47, amonit atum pharo pen 47 abangke ke-fail alongsi do. Halatum ta, halapu pen ne kipu ason, motor kasolai atum le araki atum motor solai lote chingkoi buk titi ason thotsi, itum asomar atum ta la indiscipline, lapen la careless, lapen la lo kachelangle, pu pen neli kipu alam, laso aphuthak pusi itum asomar atum fail adet titilo, lam keme arjujedet titi. Lasi ilitum a-osomar atum aphan kachini nangji ke lahelo, ilitum osomar atum lo porhi pamemedet, ilitum osomar atum apor ateng pen lo chelangledet. Laso apotsi Karbi Anglong along education amotor chingthu arelo, laso kachingthu arelo apotsi pini abangke itum along pass percentage kong arelo. Seta pining abangke kopai keme, Covid pu ahormu nangklangdetlo, laso doctor pen abangke angton amotor, so mechanical abang, so mechanic abangke angton amotor pame-et amatsi dak Rukasen College along ta aphrang ke bang 400 a-students atum abangke dak admission enlonglo. Pining abangke neliphan report nangpilo, bang 607 ke a-form jok-etlo sa, amat ladak ke admission nangpelongdun nangji, hajat pen ta nangchesong pidun tha pu neliphan nangpulo. Laso along ke nanglitum ta dothailo, neli college along kevang ahut nanglitum pen kadokave neli chechak tekang. Nanglitum matharinon, admission pelong lap aphan ke council aphan le chingvai nangji punon, state aphan le chingvai nangji punon, neli nangcherapdunpo pu neli nangchechak kangvek, halaso nanglitum ning done ave ne. Laso ateng pensi ladak a-union body atum aphan chingvailo, chingvaisi education minister along nelitum damlo. Dam pensi dak choningri damsi Rukasen College along ke admission ke hajat do pining ma pining abangke pilap nangji. Lasi education minister amena si nangchechakdunlo. Ne jat apir abidi le klem seta admission e pechok-et pu pusi nangpudunveklo. Lake neli le kapinchat kali, hala nangkedunvek osomar atum aphan arjudetlo. Ladak union body atum si dolo. Lasi pini itum kachini nangji abangke lahelo. Pining abangke kepass atum dopik amat, moning abangke ako avethudet lote lata helo. Lasi lo chelangpikpik nanglo. Jirpo lapen jirpi atum, ilitum langtha, mohe jong ilitum dak theklonglo ke, ke-ongdung osomar atum nangchepachinilo.